anda saat gecenin 2'si ve yollardayız. Tabii ki Hüsnü uyumaya geçti. En son hatırlarsanız Çorlu'daydık. Bir türlü fırsat bulamadık girmeye. Şu anda gördüğünüz gibi İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ankara'ya geçtik. Hüsnü uyuyor ve ben devam ediyorum. Bu arada biraz ben de uyudum. Şöyle çaktırmadan Hüsnü'yü göstereceğim. Ortalık biraz dağınık, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi Hüsnü uyuyor. Uykusu da biraz ağır kendisini sağ olsun. Aramızda kalsın horlama seslerini de duyuyorum bu arada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.